Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما نقصت صدقة من مال، وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا، وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله عز وجل. رواه مسلم رحمه الله. E hádisor rawi de Abu Huraira radiyallahu anhu, tañí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú rewayet goródde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, ما نقصت صدقة من مال. Sodkaye malottú hom nogoré. Honíkiye nizor malottú sodka goijjé de óite gile, sodkar zoriya malottú homi nozagói. Zodiyó saití homi giyói fán lailéyo, surotan homi giyói fán lailéyo, hákikotor mazé malottú hom no, beci óde. Hon etebare, honóggua maincé 10 thiañttú 2 thiañ sodka goillé, hámaha 2 thiañ homi zaibói. Híbar thiañ, híbar hañsé 8 thiañ ói zaibói. Tóile héen óile surotan saití homi giyói fán lager. Héndilla honóggua maincóttu 10 cér soil asé, 1 cér sodka gorí félaiyé. Toi se saití lagedde 1 cér homi giyói, 9 cér ói giyói, kintu asolor mazé, hákikotor mazé mal híba hom no sodkar zoriya. Kiyólla buli hoilé, sodkar zoriya Allah subhanahu wa taalaye híbar malor mazé borkot de. Endilla borkot de de, híbattú zedún accíl, híyattí aró dabol dabol beci ói zagói. Héndilla sodkar zoriya nizor nofsottú, nizor fuain cuaindor, ahal uaiyalor nofsor mazé honó musibot aibar táile Allah subhanahu wa taalaye musibot ínoré dur gorí féle. Héndilla nizor malor mazé honó musibot aibar táile, afot bola aibar táile, Allah subhanahu wa taalaye sodkar zoriya hínoré dur gorí féle. Héndilla sodkar mazé Allah subhanahu wa taalaye híbaré dabol dabol ajor de. Híballa buli ahérator mazé ajor, híbar sodkar zoriya bola musibot dur ór, ar híbar malor mazé sodkar zoriya Allah subhanahu wa taalaye beci beci borkot de. Héen óile zodiyó surotan híba sodkar zoriya malor mazé homi fán lailéyo, asolor mazé, hákikotor mazé hom no. Hétolla Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam formadde, ما نقصت صدقة من مال. Héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. Bondare, manúic hoó de híbare maf gorí dile, mafor zoriya Allah subhanahu wa taalaye híbar izzotoré boçá, híbar dorojatoré bulon goré, Allar hañsé, héndilla bondar hañsé. Maincé mone goré de, ezzone ar ezzonoré maf gorí dile, mozlume zalemoré zodi maf gorí diye de óite gile, mozlume sailé híbattú bodola loit farer, híyar baade yó maf gorí diye. Héndilla honíkiye honíkiyoré bezzoti goijjé, zibáre bezzoti goijjé, híbaye ubáre maf gorí diye Allar wasté. Buzé de manúic ibá cúñço ói giyé goi. Maf gorí donor zoriya manúic ibá cúñço, cúñço, cúñço ói zagói buli buzé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, ezzone ar ezzonoré maf gorí dile cúñço ói no zagói, bolke manúic ibá dhoóñr ó de, híbar mortoba baré de, híbar dorojat bulon ó de, híbar izzot baré de. Allahu akbar. وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. Ezzone ar ezzonoré zetó maf gorí dibou, etó híbar dorojat bulon óibou. Manúic íba maincór hañsé mahbub óibou, manúic íbar izzot maincór hañsé boçíbou. Allah subhanahu wa taalar hañsé manúic íbar cán boçíbou, híbar dorojat bulon óibou. Allahu akbar. Héndilla aró Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله عز وجل." Ze niki Allah subhanahu wa taalar waste tawadu goríbou, norom óibou, cúñço óibou, manúic íba cúñço no óibou. إلا رفعه الله, Allah subhanahu wa taalaye manúic íbar cánoré boçáibou, manúic íbar dorojatoré bulon goríbou. Manúic íba Allar hañsé boro óibou. Ze niki Allar waste tawadu goríbou, cúñço óibou, nizoré nize dhoóñr no buzibou, tukabbori no goríbou, fokóri no goríbou. Manúic ókkolor hañsé íba cúñço ói táibou. Héndilla ziín Allah subhanahu wa taalar ahkam ókkol asé, héndilla Allah subhanahu wa taalaye ziínoré mana goijjé, iínoré Allar waste goríbou. Honókkan jinícottú Allah subhanahu wa taalaye mana goijjé de óite gile yíanoré no goríbou. تواضعا لله، إذلالا لله, Allar hañsé cúñço óiyoré. Héndilla honókkan jiníc Allah subhanahu wa taalaye goríbolla hoiyé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame goríbolla hoiyé, híanoré cúñço óiyoré, Allar hañsé cúñço óiyoré, Allar waste goríbou. Héndilla goijjé de óite gile Allah subhanahu wa taalaye manúic íbar cánoré boçáibou, manúic íbar dorojatoré bulon goríbou, manúic íba Allar hañsé dhoóñr óibou. Héndilla manúic íba manúicor hañsé dhoóñr óibou. Kiyólla ze manúic hámica maincór hañsé cúñço ói táke, maincór hañsé tawadur sáte sole, tokobburi no goré, fokóri no goré. Manúic íbaré izzot goré. Kiyólla Allah subhanahu wa taala íbar cánoré boçáiye de tolla. Te tawadu gorón, yián mani hono maincór hañsé cúñço on no, bolke maincór hañsé boro on, Allah subhanahu wa taalar hañsé boro on. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله." E hádis íba Muslim Corifor rewayat. E hádis íbattú beca beci aimmaye keram ókkole faida ókkol boyan goijjé, ahkam ókkol boyan goijjé. Ére bútore ek lomboror mazé بيان فضل الصدقة. Hádis íbar mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sodkar fozilot boyan gorér. Sodka gorór mazé beca beci faida, beca beci fozilot. Sodkar zoriya mal homi no zagói, bolke mal boçé. Dusára lomboror mazé بيان فضل العفو والصفح، وأن من عرف بالعفو والصفح ساد وعظم في قلوب الناس. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádis íbar mazé maf gorí donor fozilot boyan gorér. Ezzone ar ezzonoré maf gorí don, bodola loi fariyóre no lon. Eé, nizoré honíkiye bezzit goijjé, híbayó bezziti gorí, gorít farer, no gorón, Allar waste maf gorí don. Honíkiye endilla gorí dedde óite gile manúic íbar hañsé Allah subhanahu wa taalar izzot boçíbo. Eén, ek báiye ar báiyore, nizor bábinaindor bútore ezzone ar ezzonoré zulúm goijjé, honókkan mal sombotti hái felaiyé, yá honókkan bezziti goijjé, yá galagali goijjé, Allar waste maf gorí di felon. Maf gorí no diyóre bodola loibolla sai no tágon, bezziti goríbolla sai no tágon. No mati no buliyóre, taalukat síriyóre boi no tágon. Maf gorí di felon. Te kintu beci afsusor hotá, añára ek báiye ar báiyore zulum goille, ek musolman báiye ar musolman báiyore zulum goille, yáto honókkan beizzoti goille, yáto honókkan hosúri goille, híyanore añára maf gorí dibolla nosái. Kintu maf gorí doonor mazé, maf gorí dedde óite gile manúic íbar cán boçíbo, manúic íbar izzot boçíbo duniyai edde ahérator mazé. Tesára lomboror mazé ar maf gorí dile, eçé arekkán hoódde maf gorí dile, manúic íba maincór nozoror mazé dhoóñr ó, manúic íba mahbub ó maincór hañsé. Héndilla Allah subhanahu wa taalar hañsé íbar izzot boçé. Tesára lomboror mazé بيان فضل التواضع لله سبحانه وتعالى. Allar wasté tawadu gorón, normi ón, maincór hañsé, héndilla Allah subhanahu wa taalar ziín ahkam ókkol asé, manhiyat ókkol asé, iínore Allar wasté normi óiyore, Allar lá buliyore, zolil óiyore híinore gorón, ziyánore goittó híyanore gorón, nogoittó hoiyé de híyanore nogorón. Héndilla maincór hañsé normi óiyore solon, tokobburi nogorón, tawadur mukabela óile tokobburi gorón. Te honíkiye tawadu nogoríbo mani, híbaye tokobburi goríbo, fohór goríbo de eriya. Te yar agottú onora fúinno, uggúa hádisor mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر. Zibar kolbor mazé zorra borabor, híyattí aró cúñço kibir loiyóre honíkiye moijjé de óite gile, íba jonnotot nogólibo hoór. Wal iyadu billah. Allah subhanahu wa taala ye añára beggúnore beci beci sodka hairat goríbolla toufik dan gorouk, héndilla ezzone ar ezzonore maf gorí dibolla toufik dan gorouk, héndilla tawadur sáñte normi óiyore duniya yíanor mazé solibólla, Allah subhanahu wa taalar ahkam ókkol loiyóre amol goríbolla toufik dan gorouk. Wallahu a'lam.